Salvete plurimum. Fautores et fautrices latinitatis vivae. Hodie janua aperta loquor, quia vere status caeli calidus est. Multum placet, iam videtur ver esse. Fortasse iam est, non prorsus, non dietim cogitatum ver, sed vere sentitur ver. Quid dicendum est hodie? Cogitabam discipulam parvam, quae loquitur semper lamentose, querimoniose, semper magistra gemma non intellego, non intellego. Eam auscultavam discipulam, eam, dum facit pensa mathematica. In scola nostra, pensa mathematica, latine explicantur, non etiam anglica, qui aportet scire mathematica, etiam si latinitas minus liquet. Et illa secum loquebatur, prorsus voce aliena, quia seria loquebatur, secum, depenso. Et erat maximum discrimen inter vocem querimoniosam et vocem seria. Ita ut audiretur ferme mater sua in proximum.